Fundashon Zinnia a wòrdu fundá na novèmber 2015, despues ku na mart outo a atropeyá Zinnia, tabata dor di un persona bou di influensia. Nos a pensa kiko ta bai hasi, kon nos por konsientisá hende eifonan, kiko kon kon nos por hasié mihó ku e morto di nos yu muhé no ta en vano. Anto asina nos a sali eifonan, nos a lanta Fundashon Zinnia ku e meta kinan. Fundashon Zinnia tin tres meta. Meta number un ta konsientisashon, meta number dos ta kaminda ku nos kier tei pa apoyá hendenan ku a pèrdè yu na un manera no normal, dus ranká. I nos meta number tres ta pa purba kambia sierto kosnan den nos leinan. Nos a kuminsá ku e proyekto Amigo Didi. Amigo Didi a lanta ora ku nos a kuminsá Didi. Toen di tijd hunto ku fada tabata bezig ku un otro proyekto, nos ku nos proyekto, pero no bo ta yega mesun kaminda pa e sponsorsnan. Anto e nan e sponsornan a bisa nos, dikon boso no ta sinta hunto, wak si bosnan por hasié grandi i un solo meta, bosnan tin mas hende pa traha kuné i asina nos a aserká fada i esei ta un tremendo samenwerking ku nos tin ku fada. Mi tin ku bisa ku awor aki nan mes nos ta bibando na Hulanda, mas ku klaro Fundashon Zinnia tin un tim ku semper ta kinan na Aruba ku por bai nos meetingnan, por regel kosnan di di akinan ku nos no por ta ei físikamente. Pero nos samenwerking ku fada, mi tin ku bisa fada a peke op hopi bon pa Fundashon Zinnia tambe i esei ta eigenlijk lokual nos ta hasiendo. Amigo Didi ta kanando super bon. Falta hopi trabou. Mi tin ku bisa tempu nos a kuminsá nos a bisa tambe e proyekto kinan ta bai tarda nos sigur un sinku aña pa e por kana. Awor e kinanan nos wak atras bek e ta kanando hopi bon. Hendenan ta hopi mas konsiente, mas ku klaro tin hopi trabou pa hasi ainda. Si mi por papia un tiki di di nos mes komo mama i tata di Zinnia, e no ta un sekreto ku nos a bisa semper eifonan ku nos mes a hasié hopi biaha. Te ora ku e realidat di bida bati na porta. Anto e ora bo ta bai bisa manera. Kiko mi por a hasi otro? Ta lokual ku nos ke konsientisá hende e fonan ku no laga esei pasa ku bosnan, ku bosnan ta bisa oke, awor nos ta bai hasi algu kuné. Pasobra bo ta na tempu ainda, bo por, pasobra ningun hende kier sali fen nan kas haña haña nan den un aksidente i muchu ménos bou di di influensia. Bo bo keuzenan mester ta bon i asina kinan nos kier bisa e hendenan ku ta oke, ku ta oke dal un drinks, ta oke ku bo ta have fun ku famia, frènds. Djes ku e ta asina importante pa bo kòrda ku semper tin e hende ku ta warda bo na kas. I no solamente den parti di bo, pero bo no kier sali i un otro famia tin ku wòrdu ranká pa pa eskohensianan ku eigenlik nos ta tuma komo persona. Esei ta e parti di konsientisashon ku nos ke bisa. Karnaval ta e temporada super hòt. Nos tin ku bisa nos a ripar'é hopi den karnaval, desèmber. Pasco. Nos ta saca videonan cu diferente seizoen, pero e ta asina importante cu cu nos por keda educa otro riba esey. Y e no mester keda solamente na e franchisesnan, e no mester keda solamente na Fundacion Zinnia pa bisa manera, ok, ban haci esey of fada, ok, ban haci esey. E mester ta por concientisa e hende, hinke den nan cu esaki no ta ok pa bo subi bo auto cu bao di influencia di alcohol. Den 2023 no mucho lo cambia pa e sistema cu nos ta concientisa hende y fona e ta un trabou cu nunca lo stop. Nos ta supone cu e ta bira menos, te cu awor kinan nos tin cu bisa danki Dios ta birando menos tambe, pero cu e hende mester ta mas conciente di su decisionnan cu e ta tuma. No laga un decision na e momento enanan cu a wordo tuma fout por ta algo cu ta bay persegui bo pa resto di bo bida. Karnaval ta un temporada nos tur sa ku nos ta gosa asina hopi di dje. Gosa di dje sanamente. Kòrda ku e hende ku ta stima bo ta warda bo na kas. Bo no ke tuma desishonnan pasobra ku nos no tabata grandi sufisiente pa a pensa kon lo mi yega mi kas bèk. Ban ta mas konsiente di nos aktonan pasobra ku e desishonnan ku bo ta bai tuma e momento enanan por persiguí bo pa resto di bo bida.